bak kelepo, arleng kachinghon lo dak, dam ra perak lo to ani isi dam ra perak. Pirthe chukang duk ako Karbi pu nangplang bu. Achingping Jadon Pharo nangklang Teron rongsopi nangklang amusi lokpo. Pirthe chukang duk ako Karbi nimrokom kecho, damkung athengsak papo, damkung apaklo papo, papo. Non abangke hem kekimji nujok ke-iji adim kepun iklo, pun bomlo. Labangke Rongphar Senior ahem angdeng lo. Labangthu ke lake Rongphar Khan along hem nujok ipon bom. Khat Rangsina Sarpo nangtum sing mirjeng recho pen long mirjeng recho nangtum mindar lo nangpo nanglo sing mir. Chingki lo, lasi alanglitum ahin pen tame ning aklong pen ilitum ba ilitum aphan kachoro pajirsi, neli ta penangan labangso laso abang matha kere nangji lapen kali. Lasi ilitum Nokhum angbong pensi ilitum labangso ahem hum chepetang nangpo lapen ako isi abang neli pudai abangke mane dokok mane avedet lahai ta doji, komchet batchet lason ta doji seta laso aphan ilitum matha pamesi labangso ahem hum abangke petang nangpo. Lasi neli apor along alam do, ta chethanpik pulote dingpikji, pini lasi ilitum, Abangke Rongphar Khan along ahem along nujok ke-i angdeng lo. Don marli atum. Pini an hako pen nangli ta, asa an, aromang sokphon pu kebi ke, pini le pinchong kali, penap le pinchong le. Ha phisar phusar ani je Rengbong ho ni akai ahut pensi labangso arong bang sokphon. Hala sahur arong bang sokphon ke jiroi pensi non ason te, non ason hem bang hem te jingvai ko. Lasi dak methang arong abang hem along sok nangkethon po. Kipu sok nangkethon lake ladak amethang ta tiki lote ma, kita labangso dorde kophe ningkan asek ningkan. Dia solo tu na methan kangkum, irjeng ronjit pajurpo, jongchindung jirjir tanglo, lo tu na met met nangpo. Ansi lun kan arong do, jukang mirjeng muso sumo pirthe longde ingtangpo, Karbi lun nangthun dopo, longbi chiduk lengsarpo, lo tu na kuru manpo, jukang mirjeng muso so mirjeng bang singring thot chilo. Kethek doni, kere doni, aro se uthi kethek ayo. Dhoni company man pen nai kusi, pen BA pass pen nai, MA pass pen nai. Kusi ne. Hor aram kipu dan ne. Kan pensi, ajo padam ne. Hor kejun ahut kahoron ateng, ne ahai kehang ateng pensi, non anta akimi vangbomlo, ne hem bang, ne hem teta, non isen pensi. Ke bultimen pura phan puta jaka. Puthak longri longpa neli pukete ni hang ethe. Anam pharong thai pu. Ne nok hum atum, ne nok ahum atum. Yo, pini hang yo. Rong bang sok thon pu. Mate pinpor ani pu kevang lapen nujok nuyam ta ke, lasi laso cheron chebak ahormai arnam pu abirta pichok sar pamalo. Anam rong anam rup anam diri anam bina anam par anam bini binong anam bijon anam. Te pini suri alam ali baru alam ali yo. Yo ningkan aseksi ningkan ajangsi yo ne rat atum yo ne det atum yo. Yo ne hem bang atum ne hem the atum yo neli penta ne hang penta. Te longri penta. Te do am ne det do am yo. Neli kedo tam. Dam yang ni dam, dam atum ni ta. Te jo, kedo seta kedam atum, kedo ahut ason kedam, kekhi ahut ason kedam, jaru chehon ahut jangkok. Nangtum kekhi ahut ason, nangtum kedam ahut ason. Si bang ta jo. Jo neli do-an, neli non, nihang non. Longri do non, longpa do non, seta bang ekhai atum, emai atum. Si non bang. Jo, nangkepilo, nangkejirlo. Te, jo, na irat atum, idat atum. Nangso atum, nangso atum. Te mo pota sit, jo, arbung longri chedam, longpa chedam ta, jo, tovar, dak kongpi non, hurang buji pi non, suri pi non, jo, kedo pa yang, ke yang, siksa pi yang le, kebi kevang, kethi kevang ta, siksa pi yang le, nina pi yang le, na, siksa kave, ning dak ve pura, nangtum, jo, hor la. Bang jirjar amokhi pen bang phongbi asami, bang sota sodonri. Itum ta chingthur alang ko Rongphar. Di. Arpo marli. Adi jak medi.